proche. Chercheras-tu jamais, à l'heure trouble et sombre, chercheras-tu son ombre au seuil mouvant de l'ombre? Peut-être diras-tu de cette ombre ingénue, c'est par un même soir de deuil qu'elle est venue. Elle était une sœur des branches inclinées, des étangs nébuleux, des pâles destinées. Elle craignait l'aurore et ses fantômes. Nul mieux qu'elle n'a senti la paix des crépuscules. Ses mains que poursuivait un bleu reflet de l'âtre ressemblaient à deux fleurs de lumière et d'albâtre. Et l'on voyait courir en mêlant leurs méandres les bleus réseaux autour de ses deux poignets tendres. Ses doigts ne portaient point de bagues inutiles, mais se pliaient au jeu des caresses subtiles. Ses gestes déliés avaient de souples grâces qui s'épanouissaient librement dans l'espace. Sereine était sa voix dont les notes égales multipliaient l'écho des choses musicales. Fluide était son rire et chantant comme une onde. Dans la nuit de ses yeux dormaient les nuits du monde. Ses voiles bruissaient au milieu des feuillages, et son esprit léger savait de longs voyages. C'est par un soir pareil, un pâle soir de lune, que je la vis entrer, pâle, fragile et brune. Ce n'était qu'une enfant brune et douce. Il fallait à ses pieds du sable et de la mousse. Il fallait à son front des oreilles de soie, son oisiveté des fleurs et de la joie. Il fallait à ses bras des étreintes moins brèves. À son âme, il fallait plus d'espoir, plus de rêve. Or, moi, je déchirais sa robe parfumée. Et je sais à présent que je l'ai mal aimée.